Welcome to another Spanish lesson. Have you ever imagined shooting your final arrow to save your family's honor in Spanish? Today we'll find out with a simple story divided into 4 easy parts. Section 1, the full story in Spanish with subtitles. Section 2, each sentence in Spanish, then in English. Section 3, the story again, no subtitles. And vocabulary and a quiz at the end. Section 1, read along with the Spanish subtitles. Focus on the overall meaning. You don't need to understand every single word. La flecha final. Me llamo Elowen y practico tiro con arco cada mañana detrás del molino de grano. 10 flechas dieron en el blanco de paja, pero ninguna alcanzó el centro. Me duelen los dedos y pienso en mi padre, el mejor arquero del pueblo. El anciano Tadrik levantó su bastón del anciano y la multitud se quedó en silencio. Anunció el premio, el derecho a cazar en los bosques de la frontera sagrada. Mi familia perdió ese derecho cuando mi padre murió con una deuda de grano con el molinero. Agarré la cuerda del arco y me prometí a mí misma que lo recuperaría. Junto al río, practicaba sola hasta que todas mis flechas fallaron el blanco. Un viejo guardabosques se detuvo y me observó disparar. Aguanta la respiración, dijo, respira lentamente y luego suelta. Intenté su manera y mi siguiente flecha voló más recta. En el torneo, la risa del molinero les recordó a todos la deuda de grano de mi familia. Mi primera flecha se sacudió y falló el blanco de paja por completo. Recordé la enseñanza del guardabosques y respiré lentamente. Mi segunda flecha dio en el segundo círculo y la multitud jadeó. Tensé mi cuerda del arco una última vez y respiré lentamente. La flecha voló directamente al centro del blanco. Los vítores llenaron la plaza y el anciano Tadrik asintió con aprobación. Por primera vez, no sentí la sombra de mi padre sobre mí. El permiso se sentía cálido en mi bolsillo mientras caminaba por el pueblo. Por fin pagué la deuda de grano que tenía mi familia con el molinero, de la única manera que importaba. Todavía tenía brea de pino pegada en mis guantes, pero por fin me sentí libre. Section 2, each sentence plays in Spanish first, then in English. Use the translation to check your understanding. La flecha final. The final arrow. Me llamo Elowen y practico tiro con arco cada mañana detrás del molino de grano. My name is Elowen, and I practice archery every morning behind the grain mill. 10 flechas dieron en el blanco de paja, pero ninguna alcanzó el centro. 10 arrows hit the straw target, but not one finds the center. Me duelen los dedos y pienso en mi padre, el mejor arquero del pueblo. My fingers ache, and I think of my father, the village's finest archer. El anciano Tadrik levantó su bastón del anciano y la multitud se quedó en silencio. Elder Thadric raised his staff, and the crowd fell silent. Anunció el premio, el derecho a cazar en los bosques de la frontera sagrada. He announced the prize, the right to hunt in the sacred border woods.
Mi familia perdió ese derecho cuando mi padre murió con una deuda de grano con el molinero. My family lost that right when my father died with a grain debt to the miller. Agarré la cuerda del arco y me prometí a mí misma que lo recuperaría. I gripped my bowstring and promised myself I would win it back. Junto al río, practicaba sola hasta que todas mis flechas fallaron el blanco. By the river, I practiced alone until all my arrows missed the mark. Un viejo guardabosques se detuvo y me observó disparar. An old ranger stopped and watched me shoot. Aguanta la respiración, dijo. Respira lentamente y luego suelta. You hold your breath, he said. Breathe out slowly, then release. Intenté su manera y mi siguiente flecha voló más recta. I tried his way, and my next arrow flew straighter. En el torneo, la risa del molinero les recordó a todos la deuda de grano de mi familia. At the tournament, the miller's laughter reminded everyone of my family's debt. Mi primera flecha se sacudió y falló el blanco de paja por completo. My first arrow shook loose and missed the target completely. Recordé la enseñanza del guardabosques y respiré lentamente. I remembered the ranger's lesson, and I breathed out slowly. Mi segunda flecha dio en el segundo círculo y la multitud jadeó. My second arrow found the second ring, and the crowd gasped. Tensé mi cuerda del arco una última vez y respiré lentamente. I drew back my bow one last time and breathed out slowly. La flecha voló directamente al centro del blanco. The arrow flew straight into the target's center. Los vítores llenaron la plaza y el anciano Tadrik asintió con aprobación. Cheers filled the square, and Elder Thadric nodded with approval. Por primera vez, no sentí la sombra de mi padre sobre mí. For the first time, I did not feel my father's shadow over me. El permiso se sentía cálido en mi bolsillo mientras caminaba por el pueblo. The permit felt warm in my pocket as I walked past the village. Por fin pagué la deuda de grano que tenía mi familia con el molinero, de la única manera que importaba. My family's debt to the miller was finally paid, in the only way that mattered. Todavía tenía brea de pino pegada en mis guantes, pero por fin me sentí libre. Pine resin still clung to my gloves, but I finally felt free. Section 3. The story plays one final time in Spanish. No subtitles, no translation. See how much you can follow. La flecha final. Me llamo Elowen y practico tiro con arco cada mañana detrás del molino de grano. 10 flechas dieron en el blanco de paja, pero ninguna alcanzó el centro.
Me duelen los dedos y pienso en mi padre, el mejor arquero del pueblo. El anciano Tadrik levantó su bastón del anciano y la multitud se quedó en silencio. Anunció el premio, el derecho a cazar en los bosques de la frontera sagrada. Mi familia perdió ese derecho cuando mi padre murió con una deuda de grano con el molinero. Agarré la cuerda del arco y me prometí a mí misma que lo recuperaría. Junto al río, practicaba sola hasta que todas mis flechas fallaron el blanco. Un viejo guardabosques se detuvo y me observó disparar. Aguanta la respiración, dijo, respira lentamente y luego suelta. Intenté su manera y mi siguiente flecha voló más recta. En el torneo, la risa del molinero les recordó a todos la deuda de grano de mi familia. Mi primera flecha se sacudió y falló el blanco de paja por completo. Recordé la enseñanza del guardabosques y respiré lentamente. Mi segunda flecha dio en el segundo círculo y la multitud jadeó. Tensé mi cuerda del arco una última vez y respiré lentamente. La flecha voló directamente al centro del blanco. Los vítores llenaron la plaza y el anciano Tadrik asintió con aprobación. Por primera vez, no sentí la sombra de mi padre sobre mí. El permiso se sentía cálido en mi bolsillo mientras caminaba por el pueblo. Por fin pagué la deuda de grano que tenía mi familia con el molinero, de la única manera que importaba. Todavía tenía brea de pino pegada en mis guantes, pero por fin me sentí libre. Vocabulary and quiz. Here are some key words from today's story. Each word plays twice in Spanish and twice in English, followed by an example sentence. After the vocabulary, a short comprehension quiz. Blanco de paja, Straw target. blanco de paja. Straw target. 10 flechas dieron en el blanco de paja, pero ninguna encontró el centro. 10 arrows hit the straw target, but not one finds the center. Brea de pino, Pine resin. brea de pino. Pine resin. Aún quedaba brea de pino en mis guantes, pero finalmente me sentí libre. Pine resin still clung to my gloves, but I finally felt free. Cuerda del arco, Bowstring. cuerda del arco. Bowstring. Apreté la cuerda del arco y me prometí a mí misma que lo recuperaría. I gripped my bowstring and promised myself I would win it back. Frontera sagrada, Sacred border. frontera sagrada. Sacred border. Anunció el premio, el derecho a cazar en los bosques de la frontera sagrada. He announced the prize, the right to hunt in the sacred border woods. Deuda de grano, A grain debt. deuda de grano. A grain debt. Mi familia perdió ese derecho cuando mi padre murió con una deuda de grano con el molinero. My family lost that right when my father died with a grain debt to the miller. Let's check your comprehension. Read the questions and write your answers in the comments. ¿Qué siente el Owen cuando gana el derecho a cazar en los bosques de la frontera sagrada? What does Aloan feel when she wins the right to hunt in the sacred border woods? ¿Por qué el Owen ya no siente la sombra de su padre después del torneo?
Why does Elowen no longer feel her father's shadow after the tournament? Pause the video, think about it, and leave your answer below. That's it for today. If you enjoyed this story, subscribe for new Spanish stories every week from beginner to advanced. See you in the next one. One last note. The story, images, and voices in this video were created with AI to give you extra listening and reading practice in Spanish. It works great as a supplement, but pair it with a structured course or a teacher for real progress. Thanks for watching.